I advise you only further your school into tertiary level when you have steady source of income. For Naija, don't ever put hope on using your certificate to look for job. Job is not secured here, so make your money before wasting time in school for the result. The reason we go to school is to get just the knowledge, make your money, cause school no guarantee you a job. Person wey no dey listen when dem dey advise am no dey ever learn. Person wey never do mistake for something no fit correct person wey don do, cause the experience of that mistake he never get. Experience na best teacher. Sometimes you no need to face problem before you get sense. You fit never pass through something, na why it's best to listen when person dey talk, cause you fit learn through someone talking from experience. I dey feed her the truth, she spit her mouth say e too bitter. Be a woman of value, productive, cause beauty won't last forever. Favour dey very rude because of the attention she dey get, na her big nyash dey deceive her. Before 40, beauty go fade. Girls think with nyash dey own the world. Na why dem go through any length to pump nyash and breast instead of trying to be a productive woman. Precious wan marry rich man. The question is, what will you bring to the table? Mumu Precious say her pussy sweet and she sabi cook. Precious, money can get a man laid by beautiful woman and also buy any food. Rich man ask Precious wetin she go do with 10 million. She say she go buy clothes. Precious no fit manage well. She wan marry rich man when she no even dey resourceful. Pussy Blaze. Draw.